Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kiɛ bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn, nɛy tin kɔn tin kuac kɛ channel ɛmɛ. Nuer Online TV bi ya nöŋ ruany tin kɔn ti pay tuɔɔk kiɛ ruany ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Gua̱a̱th ɛ ti naath tekɛ thi̱n. Mɛn ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛ la lär. Kumɛ Ethiopia matdiɛn kɛ dec gua̱a̱th kɛl. Matdiɛn kɛ dec gua̱a̱th kɛl tëëkɛ mi ca lat thi̱n. Kɔ ŋäc kɔn ɛ ci mal ca jɛ nöŋ rɛy wec kä Ethiopia. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lär mi ce̱tkɛ nɔ banɛ jɛ guic kɛɛl. Lär ɛn banɛ lat jɛn ɛ kumɛ Ethiopia ɛ jɛn ɛ bɛ decni diaal mat gua̱a̱th kɛl. Decni region kɛ diaal. Kä bɛ decni diaal ɛ tɔ ɛ la special force, bɛ kɛ jakä decni wec kiɛ bɛ kɛ jakä national army kiɛ decni regional police kiɛ decni ti bi gaŋni region. Ca lat ni ɣöö ca guic ni ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p mi woc ɛ buɔ̱m nɛɛni diaal tin guic rɔ̱diɛn ni bum kɛn rɛy region kiɛn. Wec Ethiopia tëëkɛ wi̱i̱ 10 kiɛ region 10. Kä ca kɛn diaal moc kɛ bumkiɛn tuecɔ kɛ decdä kä bi wecɛ ruac bä ni kɛ thuɔɔdɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Duŋni ɣöö ɛn täämɛ ci Doctor Abiy jɛ guic ɛn ɣöö bɛ dec Ethiopia kɛɛliw la̱th gua̱a̱th kɛl bɛ kɛ jakä Central Army. Kɛ ɣöö bi decni wi̱i̱ni diaal rɔ̱diɛn ŋa̱c ɛn ɣöö te kɛn kɛ buɔ̱m kä buɔ̱mdiɛn ɣöö bikɛ wec gaŋ. Ca lat ɛ kumɛ Ethiopia kä Twitter kɛ cäŋ kä 4 kä juɔk kiɛ Thursday. Ca lat ɛn ɣöö kumɛ Amara rɛy wec kä Ethiopia cɛ lo̱k ɛn ɣöö ba decdɛ mac, ba decdɛ ba jɛ mat, kiɛ ba decdɛ mac kɛn ba kɛ naŋ, kiɛ ba kɛ mat kä decdan ɛn ba naŋ. Gua̱a̱th ɛn wa kɛ ŋi̱eec thi̱n kiɛ gua̱a̱thdan ba jakä dec wec mi gaŋni wec kɛɛliw. Ɛ kɛn ci nɛ lo̱k ci kɛn ruacɛ ca lat ɛ Doctor Abiy lo̱k ɛn kumɛ Amara kɛ ɣöö dee decnikiɛn kɛn decnikiɛn kɔn tin gaŋ wecdiɛn. Dee tin kɔn in cuŋ kä Amara. Dee kɛ mat decni diaal tin kɔn ba ka̱n kä region diaal kiɛ wi̱i̱ni Ethiopia diaal tin cop kɛ 10 kä ba kɛ jakä National Army kiɛ dec mi gaŋni wec. Ŋotdɛ tëëkɛ diw ɛn mat decni gua̱a̱th kɛl rɛy wec kä Amara. Ram mi la lɛri Amara ɛ lat kiɛ Amara spokesperson. Ni wut mi cɔali Gizaw Muluneh thilɛ mi cɛ lar. Ca lat ben ɣöö ciɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam ɛn ɣöö bi Amara ni ruac mi ce̱tkɛn ɛmɔ lo̱k. Ŋäc kɔn mal ɣöö mal tukdɛ becɛ. Guäthni diaal ɛ wä na kɛ wä nhiam rɛy malä la tëëkɛ naath ti gua̱c kä lo̱k kɛ mɛndan latkɛ. Cu Amara decnikɛ kiɛ kumɛ Amara cɛ lo̱k ɣöö ba decnikiɛn ba integrate kiɛ ba kɛ mat gua̱a̱th kɛl kɛ decni ti kɔ̱kiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ca guic ɣöö a duɔ̱ɔ̱p malä. Ci Doctor Abiy jɛ lat ɛnɔ, ɛ jɛn decni diaal ba kɛ mat gua̱a̱th kɛl, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëë kua mal kua jɛ no̱o̱ŋ rɛy wec kɛ jɛ kä Ethiopia. Ɛn täämɛ, mi cɛ jɔɔc inɔ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ lo̱k Amara jɛ ŋotdɛ wa ba la̱t kä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kɛ ɣöö bi kɛn kulɛ ŋa̱c ɣöö thilɛ mi luɔt kɛn jɛ. Jɛn ca lat Doctor Abiy, mi la Prime Minister rɛy wec kä Ethiopia. Kɛ kui̱ mal ɛmɛnan mɛn cɛ jakä ja̱ bi rɛy wec kä Ethiopia. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe, go̱rɛ ji̱n bi share, go̱rɛ ji̱n bi ruac share du bi jɛ mat piny. Kɛ ruacni diaal in kɔn tin ba nuŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi ɛn ka liŋ ɛn gua̱a̱th cɛ tuɔɔk thi̱n gua̱a̱th mi ti naath thi̱n. Bia ruacni diaal tin tuɔɔk rɛy wi̱i̱ni diaal bia kɛ cu liŋ kɛ thok nath kiɛ kɛ thok Nuääri. Kɛ jɛn duɔɔpdan wä na nhiam kɛ jɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye.